Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin nabil karimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Wa ila arwahi masyayikhina wa asatizana wa li walidina wa li arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-Fatihata ala ma nawa waliduna min walidina wa masyayikhuna min masyayikhina wa habaibuna min habaibina. Khususan Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Abdul Syah Abu Bakar bin Salim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid din, amin. Qala. Seluruhnya yang sama-sama kita hormati, baik di yang hadir di sini ataupun yang hadir kena mendengarkan di share langsung atau di Facebook nanti atau di YouTube nanti. Mudah-mudahan sabarataan panjang umur, sehat badan, kabul hajat dunia akhirat, mudahan barajaki, mudahan nyaman dunia akhirat sabarataan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Minggu dahulunya, payar 2 minggu, ada sakali turunan itu membahas tentang sujud. Nggih. Lalu ada ulun lihat ada masalah di, mungkin kalau ada kawan kena lah, pian lah kalau dapat kawan, ada baru-baru 1 minggu ni ada ulun melihat kawan sujud tu kada pakai dahi tapi pakai kupala. Sujud tu pakai dahi, kada pakai kupala. Sekali lagi lah, dintu nah. Nya sujud dintu. Dintu nah. Nah. Kada pakai kupala, kada pakai dahi, tapi sujudnya pakai kupala. Maka sujud tersebut tidak sah. Inggih. Lah, kalau ada kawan tu begemat bepandir, bawainya ka higa, kawan tu, inggih. Aku melihat ikam sujud pakai kapala, bukan pakai dahi. Tu sujudnya kada sah. Ngapanya? Iya, inggih. Hidung sunat tagacak, dahi tagacak. Wajib. Kawan kita ngitu, kada tahu jua pian ya, kalau ada kawan kan lah, itihi. Kupalanya di anunya, di ngapa? Dilatakakannya kupala, limpih kapiahnya. Atau bebinian jua, kalau ada bebinian lah di rumah pian, bini pian, anak pian, bebinian, tu sujudnya jangan sampai kada kana dahi, harus dahi tagacak. Nggih. Sudah dibahas semalam masalah sujud. Nggih. Adakah yang bertanya? Ada kita betakon? Iya, nggih. Terima kasih bertanya. Sujud tertutup dahi atau kupiah. Nah, apabila bila banyak banar, bila banyak banar, sampai-sampai kada dinamakan dahi lagi, anggaplah sini, ya Allah, ke kaning sudah, maka sujud tersebut kada sah. Apabila ada lagi, ada lagi nang ngaran dahi tabuat, sujud sah haja walaupun sadikit. Jadi kupiah jangan pina mandahi. Nya kupiah nang hirang tu bagus mandahi pian, ada kena hirang leh. Nang bubuhan presiden, nang bubuhan tu bagus mandahi pian. Kupiah mandahi bagus. Oke. Jadi sujudnya tadi kada sah apabila dasar bujur kada dinamakan dahi. Iya. Inggih, takamuka, ya kalo lah. Itu wajib diulang sujudnya. Karena kada sah. Inggih. Tasantuk kawan lah atau tamara, ya kalo. Maka apabila kada didengarani dahi, tatukup banar sampai ke kaning sini, maka sujud tadi kada sah. Berapa kali sujudnya? Dua kali. Bila asa sakali, asa dua sujudnya, sakali lagi tambahi. Dan kada ingatan, Pak. Asa sakali haja, tambahi lagi sakali. Dan kada ingatan. Ini kita palupa pang, pawaris lupa sudah. Nggih. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya syarat sujud semalam sudah A, B, C, D, E, F. Sampai enam sudah bicarakan, berikutnya nang ketujuh. Tenang atau tumakninah minimal selama kira-kira bacaan tasbih paling anu, paling capat tuh ada subhanallah. Apabila capat banar kadada tumakninahnya, maka sujudnya kada sah. Sehingga adapun sujud yang sempurna ialah bertakbir ketika menjatuhkan tubuh hendak bersujud, lalu meletakkan kedua lutut, lalu kedua tangan, lalu kening dan hidung di tempat sujud, kedua tangan setentang dengan pundak, jari-jari terentang di hadapan kiblat, dan perut renggang dari paha, dan kedua siku renggang dari lantai, dari lambung, seraya mengucapkan tiga kali, "Subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la." Itu menurut hadis Bukhari, Muslim, Abu Daud, dan Tirmizi. Subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Kalau wa bihamdihinya itu tambahan Imam Al-Ghazali. Subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Itu hadis Bukhari, Muslim, Abu Daud, dan Imam Tirmizi. Kalau wa bihamdihinya Imam Ghazali menambahi. Sama ya kalo, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, asanya itu tambahan tiga buting itu imam nang lain. Kalau nang anu haja lima haja, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni, lima haja. Nggih. Nang bagus pang buat sabarataan. Ini kada salah jua. Nang salah ngitu baancap banar bacaannya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maka nang bacaan nang apa nang itu? Nggih. Tolong ai lah. Dinikmati lah sedikit kita. Mungkin keputusannya lebih baik sekali bagus banar daripada tiga kali tapuntal. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kan kada jelas ngitu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lebih baik subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Kalau dalam kitab hadis tadi, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, ingkas itu aja. Dapat ilmu ya kalo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu adalah sujud sempurna terpendek, namun ada perbedaan antara laki-laki dan perempuan pada sebagian hal tersebut di atas, yakni bahwa perempuan bersujud dengan merapatkan tubuhnya satu sama lain dengan merapatkan ke lantai. Itu Imam Al-Baihaqi. Kita ulangilah tata caranya lah, sabarataan nih lah, yang di sini, di mana pun menyaksikan lah. Nah. Dilihat di muka. Lihat di muka, turun. Allahu Akbar, turun. Ya. Terus sujud lihat daripada muka, di muka. Turun. Oke. Nang diperhatikan tangannya kaya usalli jua, sama haja, sama haja. Jangan terlalu jauh, jangan. Kasihan kawan ya lah. Dan kada merasa kaya tajauh ya lah. Nggih. Turun. Pas sahapan ganal. Nya tangan tadi kopak dahinya digacakakan, jangan kaya ini nah, nya kada sangaja rancak nah. Tajunggat, kada bagacak nih, kupala haja nih. Dahi kada tagacak. Oh, dahi kada tagacak, hidung apalagi lah. Apalagi. Dahi wajib, hidung sunat, bagus lagi keduanya. Dari muka. Babinian, babinian, turun haja babinian. Sini, tak, babinian lah. Nah, di babinian nah, ya kawa. Nya kapat, kapat sabarataan. Belakang sedikit ke telapak tangan. Ke belakang telapak tangan. Nggih, kalau lagi babinian turun haja. Nah. Jangan kaya lalakian jua lah binian lah, jangan jauh jua jangan. Mun lalakian sini nah. Bila kabiasaan, bila kada terlatih atau bila kada tapelajari, babarang haja binian ni nyaman jua baranggang-ranggang. Pai. Allah. Itu dari muka ya lah. Dari muka. Jangan jua, jangan jua ya lah nih para mungkin nang kada pernah belajar, semalam sudah dibahas, jangan sampai di itu ya Allah. Nah, ya Allah, nah, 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 ya Allah. Nyaman banar ini. Nyaman banar ini. Apalagi sekali gitu ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuh mungkin kada lagi sini ya lah. Nah, ada paling nang taluas gini haja nah, kan lah, nang taluas gini haja nah. Nah, nah. Tolong rapatakan lah, dan kada merasa. Tolong rapatakan nah, ya Allah. Nah, kalau pian. Supaya masih bebetulan ini, supaya masih bebetulan. Nggih, itu dari muka ya lah. Belakang batisnya. Ya, dari belakang. Wajib, ya kah? Sekali lagi nah, wajib malipat. Oh, nah, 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 nah. Ya lah. Jangan itu, jangan. Itu mah gini aja lah. Kalau itu mah gini aja. Sudah semalam dibahas. Rancak pada umat gitu nah, janganlah ih. Ini salah tafsir nah, ini janganlah. Kaduanya itu, kaduanya harus belipat. Nggih, nang dimaksud dalam hadis ngitu ujung itu ya parut jari. Nggih. Ada orang melajari, itu aja bawa umum ya lah. Orang melajari bahkan di YouTube ada pian lah. Terdebat kena bahkan itu dibilang ulama lah. Orang itu sujud kada belipat. Kada pakai perut jari batis. Nggih, sehingga banyak jamaah sidin nang mempraktikan kaya itu. Tolong ai lah, itu aturan seharusnya belipat. Bahasa Arabnya atraful asabi', ujung jari, ai butunul asabi', perut jari. Nggih lah. Bila ada kawan nang pina banu gawil bagamat. Bila kada tadas jua kiau ulun. Bawa makanan, tatamba lapar ya kalo. Oke, sip. Bagamat kita. Umpamanya maanu jua bahasa kita, agak membantah kah kita bagamatan bapandir ya kalo pian di mana ambilannya. Hadisnya surungakan kita bagamat. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Sudah dari muka sudah, dari belakang sudah, binian kaitu sudah, lalakian sudah. Bagamat. Bacaannya subhana rabbiyal a'la. Itu menurut para muhaddisin tadi, kalau nambah Imam Ghazali, subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Nggih. Sujudnya dua kali, habis. Ada pertanyaan? Silahkan. Apabila si imam sujud, kita sujud jua, seakan kita sangka imam itu sudah bangkit. Kita bangkit jua lah. Awas, jangan bebulik lagi. Pernah ya kalo sujud sembahyang hajat, kada ingatan lagi. Urang belawas kalo pahabisan. Inya maangkat kepala, Allahu Akbar, astaga, jar imam balum. Awas, jangan bulik-bulik. Genaakan, jangan bulik. Kena tatiga kali kada sah sembahyang. Marah sudah. Nah, apabila kita gin takajut jua, taangkat kalo lah takajut jua, jangan dibubulikakan, tarusakan anu, tarusakan haja lagi, jangan dibubuliki. Dalam mana saya lah ada paku picik lah, kita sujud ada paku picik nih rancak umbah pangantinan baluruh ngapang. Ngapang rancak dinding itu lah. Paku picik kada apik. Ini pesan lah kepada nang pangantinan nih lah, atau pahiasan kah, tolonglah paku picik itu begamat lah, mamaculi. Dahanu bahanggus buhannya. Bahanggus kalo paculan takipayan di anu nih. Sehingga kacak-kacak tajajak lah. Untung tadi kada tasujuti, belipak di dahi sini paku picik. Pernah marijut langsung mah takijat urangnya. Di banaran. Kalau perlulah mungkin kepada buhan pian nang bapangantinan kena pian sendiri mamaculinya bagamat. Kalau buhannya rancak badidasan ya kalo di situ tapakai pulang hanggusnya, hanggusnya, hanggusnya takipayan. Pernah tadi buka tadi kalo lah. Tadi buka apa tadi? Buka puasa kah? Buka puasa. Ada sebuah rumah ulun imbah ngitu malam katiga kalo lah. Tajajak paku picik ulun. Kenapa jar? Karena inya bacacapatan mamacul anu nih. Ngapang? Apa kalambuan kah, pelaminan kah? Bacacapatan tanggus, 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 takipayan paku piciknya. Nggih. Nah, itu. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Habis sudahlah itu masalah sujud. Dan nikmati sujud. Nggih, karena sujud ini adalah intinya daripada sembahyang. Iblis gara-gara kada sujud dikeluarkan atau dicap sebagai orang yang sombong gara-gara kada sujud. Semalam ulun katakan, alhamdulillah pian ditakdirakan kawa sujud. Banyak urang nang sihat pada pian kada kawa sujud. Banyak urang sugih pada pian kada kawa sujud. Nggih, uma pian untung banar sujud nih. Oleh sebab ngitu bila tabarungan nyaman, tabarungan anu melawasi sujud. Nggih. Nikmati itu sujud. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Habis rukun berikutnya. Duduk antar dua sujud. Syarat-syarat duduk antar dua sujud, satu, duduk itu bermaksud ibadat. Duduk tidak terlalu lama, tidak melebihi duduk tasyahud yang terpendek. Berikutnya lagi, yang ketiga, tenang, tuma'ninah selama paling sedikit bacaan tasbih. Lagi pulang ya lah. Lah, satu, dua, tiga, Allahu Akbar. Nyaman aja ini. Kucing aja melajari ya lah, ini lah. Empat dua kucing. Sekali lagi lah, sekali lagi lah. Satu, dua, tiga, Allahu Akbar. Oh, dari depan, dari muka. Dari belakang batisnya biasa lah. Amun kawa lah, ini paling rapi lah, amun kawa lah. Satu, dua, tiga, Allahu Akbar lah, ini paling rapi nah. Ini bagus, ya Allah, ini cagat. Nang paling rapi. Rancak bila tapapatuh, siapakah itu lah tapapatuh lah, kita ubahai bagamat nah. Ulun haja dahanu ada jua Allahu Akbar nih tapirut lah. Ini rancak tapapatuh kaya ini nah. Minyak kada belajar lagi mungkin kaya ini lah, mun kada belajar Allahu Akbar jadi ya lah. Bagamatan, bagamatan, bagamatan. Satu, dua, tiga, Allahu Akbar. Nah, rapiakan lah. Nggih. Rapiakan lah, rapi-rapi. Ini cagat, ini barabah. Basurung. Kada baanu lagi lah, sujud kedua lah. Bila sujud kedua, basurung ke belakang itu kada sah sujudnya. Sekali lagi lah. Sekali lagi lah. Ini anu kalau sujud yang pertama nah, Allahu Akbar, ya Allah. Sujud yang kedua nah, Allahu Akbar kada dialihnya, ya Allah. Ini nah. Maka ini kada sah. Kada sah. Ulir sakunya lah. Lah, iya. Oke. Cagitakan pulang. Oke. Ada pertanyaan? Bacaannya Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Delapan, ya lah. Ya. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala, inggih, alhamdulillah kita diberi Allah sembahyang. Kenapa jadi disuruh sembahyang? Itu pang tujuan hidup kita ini menyambah. Tujuan hidup kita ini beribadah. Handak diperhatikan lima waktu ini pang. Diperhatikan banar. Man hafadhahu hufiza, barang siapa melihara lima waktu dipelihara oleh Allah jua, itu janji Allah. Siapapun lah nang sugih ibaratnya, tapi kada tahu lima waktu, tunggu pian hancur. Hatinya gin kada nyaman. Wa man a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan danka. Barang siapa berpaling daripada peringatanku, tunggu penghidupannya akan sempit. Nang mana kita andalakan lagi lah kada lima waktu ngini pang han. Mungkin puasa sakali satahun haja, Ramadan. Ya kah? Bajakat, bubuhan nang sugih-sugih haja. Nggih, ya kalau tulak haji, kada kawa lah tahun ini nah. Han, iya. Ya kah? Nang diandalakan ngini pang sudahlah, han kita nikmati. Bakarina kita cari ilmunya. Nggih. Umpama kada di sini, di mana? Di langgar, di rumah nikmati jua. Nikmati. Nggih. Cak bahasa kita yang cak nginum banyu itulah. Ada nang hiutannya itu nah, masya Allah. Allahu Akbar, rasa teh, rasa kopi. Nggih, nih bisa kopi malam ini sako nah, pina dingin-dingin, ya lah. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Duduk antara dua sujud. Adakah pertanyaan? Berarti sadilah dahno. Kadang-kadang kada ingatan nih marapiakan gitu. Habis turukun duduk antara dua sujud. Kemudian berikutnya, rukun berikutnya yang kesembilan, duduk terakhir. Duduk terakhir yaitu duduk pada akhir rakaat yang terakhir dari salat, yaitu diakhiri dengan salam. Terakhir, rakaat terakhir, rukun sembahyang berikutnya yaitu duduk tasyahud akhir. Jadi tahiyat awal itu sunat. Tahiyat awal itu sunat. Tahiyat yang pertama sunat. Walaupun tertinggal kada apa-apa, sah aja. Tahiyat awal. Oke. Kemudian di sini dibahas duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat akhir, duduk tahiyat akhir. Duduknya. Bukan kelakuannya. Yang penting tahiyat akhir itu duduk. Kalau kelakuannya itu sunat. Jadi kalau dibahas duduk, kayak ngapa kah duduknya? Baik duduk basila, duduk bahunjur, bagi nang uzur dan lain sebagainya. Yang penting duduk. Kalau kalakuannya itu sunat, ya duduk tawarruk jurang lah. Ini rancak nah, ya Allah. Nah, nah. Ya talamak tadi tuh kayak rancak lah. Ini lamak lah. Iya, iya. Sakit lah. Atau lamak sini lah, lamak kancang nih. Kalau di sini lah lamak banar nah. Kada apa-apa jua. Cuma mau bahas posisinya kayak apa untuk kayak gitu. Ini yang selama. Maubah posisi kaya apa mau nang? Dintu ai, iya pang han, hati-hati pang ya lah. Nah, asa nya, nggih, munnya basila kabanyakan garak ya lah nah. Nang penting nyaman kaya ini, inya sujudnya kaya ini pang lah. Jadi sujudnya kaya ini, jadi nyamannya kaya yang tadi pang sudah lah. Nah, langsung. Amunnya basila tangalih pang sedikit. Ini nang duduk yang apa itu kah? Kada apa-apa. Inya kalakuannya sunat haja. Inggih. Makanya dicatat perhatian apabila sudah taduduk tahiyat awal, tolonglah, ini perhatianlah. Taduduk tahiyat awal, aturannya tahiyat akhir, tolong jangan diubah-ubah. Inya kalakuannya sunat haja. Aturannya tahiyat akhir lah, coba lah dintulah aturannya tahiyat akhir. Rancak nih kada ingatan malamun ngapa kada dipikirakan. Ari pina baguntur tu lah. Aturannya tahiyat akhir, nya duduk minta Allahu Akbar aja. Jangan diubah lagi nih begamat manyasar ya kalau jangan. Kadada, kadada anjurannya. Ganakan haja sampai salam. Salah lagi lah. Aturannya tahiyat akhir. Aturannya dintu nah. Ternyata tadi itunya. Allahu Akbar. Ganakan haja fil alamin innaka hamidum majid. Allahummaghfir li ma qaddamtu. Assalamualaikum. Wah, jadi masalah. Tolong jangan diubah-ubah lah. Nggih. Atau tahiyat awal, tahiyat akhir, aturannya tahiyat awal. Kan malamun ngapakah itu? Kapikiran ngapakah itulah? Maka jangan diubah jua. Tahiyat awal lah dintu lah ya kalo. Gajak tarawih dah no. Iya. Kenapa lagunya sama ya kalau Allah. Allah Akbar ya kalau aturannya tahiyat awal itu kah? Begamat ditariknya lah kalau nah begamat ditariknya. Ka, jangan kalau tambah garak batal. Tarawih dua, begitu tahiyat awal saja bisa tarawih ini kan lagi. Awalnya ini terancak kejadian ya Allah. Maka jangan diubah lah, tolong yang sudah belajar lah, jangan diubah-ubah. Di apa aja, kaya itu pang hukum sudah. Amunnya kada belajar pian haranan taubah begamat membujurinya. Begamat membujuri untung kada jungkalak. Nggih. Jadi imam kah? Jangan sopan-sopan kada kawa melamun ya kalo. Ada pertanyaan? Di rumah dahanu pian ya kalo, sembahyang sorangan pian kada ingatan lagi. Kunut gin dahanu kada ingatan subuh. Ya kalo, nah takurihing nah. Kunut itu kan tinggal ibarat kada sujud sahwi lah. Makruh. Makruh aja. Inggih. Amun ditinggal badahara haram. Tatinggal nih kada ingatan. Kada membatalakan. Dan kada ingatan sorangan pian nara nah. Iya, amunnya anu kalau ingat ai. Banda kujub-kujub sudah ya kalo awak pina hanyut ya kalo malam tadi bilang jam 1 jam 2 guring mah iya sudah. Kelihatan lagi kunut. Sujud sahwi ya kalo. Lagi ada pertanyaan? Jadi duduk jadi nang inilah sawat dibahas melihat orang batakun duduknya ngitu ja kalakuannya itu wajib ja kada, kalakuannya itu sunat, kalakuannya itu sunat, duduknya nang wajib. Kemudian tambahan waktu sujud tadi lah matanya ke hidung, supaya rancak badikuyang lah sekali lagi nah. Waktu badiri matanya ka pasahapan, ya lah. Waktu rukuk matanya ke ujung jari, ujung jari jempol kaki. Waktu sujud matanya ke hidung, ini alih-alih. Kada monoton kah, kada ka situ ha. Itu ada triknya atau ja kita jadi maulah kita mau khusyuk. Kalau tasyahud matanya Ka tempat sujud dulu, setelah asyhadu an la ilaha illallah hanyar ka telunjuk. Kan ada alih-alih mata. Amunnya kada belajar pina nah tatap ai situ-situ ai sudah. Nah, ini ada trik-trik, ada cara-caranya. Nggih. Asal lagi inilah pemantapan pulang. Pengakuannya lah, pengakuannya lah. Dianjurakan dalam kitab itu langsunglah, langsunglah. Satu, dua, tiga lah. Satu, dua, tiga, Allah Akbar, langsungakan lah. Langsung basiap. Langsung basiap. Bacagit langsung basiap. Inggih. Kada mancuking, kada. Langsung basiap di muka. Ini bilangan 53 kalo lah. 53 lah. Ya, anak 53. Minta di bawah sini. Mim, ya, Pak. Inggih, ya lah. Bukan di higa ya, kalau kada jua. Di higa kada, di bawah. Bukan bakacak itu kada jua. Siapa ka bakacak ada pinanya nah. Banyak ada bakacak ah, yang ada. Apalagi di itu makin nyari bakacak lah. Jadi waktu asyhadu an ini jangan labih, jangan kurang, yang lebih labih jua ditatak malaikat, yang itu bahasa orang bahari. Jadi waktu asyhadu an la ilaha illallah sedikit haja naik. Asyhadu, sedikit haja. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, sedikit haja. Nya Ka'bah tuh di bawah. Tak ke bawah. Iya, iya, iya. Jangan terlalu angkat. Iya, ada nang maangkat banar hati. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, naik banar. Ini ada yang ke mana naik belalu. Ya Allah, jangan naik. Sakali imbah naik turun pulang bagamatan di tengah. Baik, baik, baik. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad, bisa turun tangan itu. Nggih. Lah. Iya. Sekali lagi lah, nah, sudah siapakan langsung lah. Nah, anjuran kita, Allah Akbar, nah, siapakan langsung. Umpama pian kebiasaan nang belum siap juga bagamat Allah Akbar ja pian. Bagamat, bagamat, kada bagamat-gamat itu lah. Ini langsung aja siapakan. Apa? Ngapanya? Siap, ya, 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 ya. Mana bang, asyhadu an mencari kah, kada bisa kita lagi kah, gitu aja bagian aja kan. Nggih. Iya, berarti sama aja lah. Iya, siapakan. Jangan sampai nang itu ya kalau kita Allahu Akbar ini kada siap lagi awak. At-tahiyatul mubarakatuh assalamualaikum. Kan bagamatan ini menyiapakan, jangan. Langsung siapakan. Jadi gerak jadi satu. Itu masuk gerakan juga kan juga. Tapi kada dianjurkan kayak itu. Jadi maunggat aja lagi lah ya Allah, maunggat dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan sedikit aja. Tinggi banar, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Turun pulang bagamat. Amun nang baulai, nah ini baulai ya lah. Itu ada urang kisahnya menulis Allah aja. Mun kita jangan baulai lah, kita lah. Urang ada pang tu ambilannya menulis jar nah. Dia nang kada tahunya jangan pina ulai-ulai lah. Baik baulai, rancak baik baulai kah? Yang bala, pian nang kada tahu anunya lah. Itu ampun urang aja, anu ada urang pahaman urang baulai. Mungkin kada baulai banar jua pang, kada pang lah. Mungkin ada ditulisnya Allah jadi. Ada kita ajaran kita asyhadu an la. Bahagian kan lagi kada baturun-turun lagi. Sampai assalamualaikum warahmatullah, masih assalamualaikum warahmatullah, turun langsung. Jangan ditutup-tutup sampai tuntungan. Turun lingkok kada jua, pingkok nah, turun pulang kada batuturunan, kada bapingkok-pingkok kan ini cagat-cagat. Nggih, dibahas. Nggih. Jadi di tahiyat akhir ini, duduk tahiyat akhir ini diberlakukan di sana ada tahiyat akhir yang dibaca at-tahiyatu lillah, salamun alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin, itu nang wajibnya. Kalau nang sunatnya at-tahiyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Mudahan nang wajibnya at-tahiyatu lillah. Kalau handak meringkasnya patuh pang baringkas-ringkas bubuhan WA nih ya kalo. Meringkas nggih. Aku haja Q. At-tahiyatu lillah boleh. Bila kada lihai meringkas kada usah, carok. Nang biasa aja yang dahulu. Nggih, itu ada kalau itu takajut-kajut ya lah. Mungkin orang-orang nang anu pian nang fanatik dan disiplin lah, apalah. Buhannya kada hakun maning anu itu tambah-tambah, yang penting apa nang ada nang wajibnya. Bahkan dipadahkan buhannya bila tambah-tambah itu bid'ah, ya itu buhannya kaya itu nah. Nggih, pokoknya bila kada ada di zaman Nabi habis ai sudah. Tuh perkara bid'ah. Nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nggih, ada pertanyaan masalah tahiyat sebelum kita ke bacaannya dan lain sebagainya, kelakuannya sudah tadi? Nang bagaris bawahi tadi lah, bila salah duduk jangan diubah-ubah lagi, tolong. Kaya apapun yang terjadi. Imamnya kah, jadi tagu-tagu lagi sudah. Tambahan, apabila imam labihan rakaat, itu wajib tagur behimat lah. Sekali lagi lah, sembahyang maghrib tak ampat rakaat, itu wajib ditagur walaupun tadiri sudah. Pun disuarakan duduk tuh leh, jangan, jangan, subhanallah lah. Kenapa itu talabbus bil fasad? Ya kalau artinya nang kada perlu kenapa ditambah-tambahi? Bila sama benaik kira-kira ya kalau. Tolong lah kira-kira ada sawa ya kalau carok nih, artinya kenapa labihan nih imam nih? Nggih. Ada jua mungkin nang kada kawa ditagur itu imam nang panyangitan, bisa marah alitakan ha sidin itu ada jua ya kalo. Atau imam tuh berwibawa ngalih managur, bisa jua kada wani managur urang. Nggih, tapi ngaran salah lah tatap ditagur lah. Dan si imam tadi yang ditagur tadi terima kasih, alhamdulillah. Menagurnya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imam ini harus paham, jangan karas inya ha. Berdiri Fatihah dibaca, jah jah dalam hati salah aku bujur sudah ini nah, tuh salah urang dia makmum dia makan. Mun merasa saurang bujur tarus ai. Subhanallah, subhanallah. Nang menagur pulang kada di belakang haja siapakah? Nang ingat barang haja belakang buncu mana kah? Kada masalah. Kalimatnya kaya itu, nang managur itu di belakang imam ja. Kalau sepintas kilas dipaham itu di belakang imam saikung itu haja lah kada. Kalau tang kada ingat jua inya. Diusahakan nang di belakang itu nang taharat pang, nang tanyaman. Makanya kekanakan lah bila kawa jangan di belakang imam, ka situ kah sedikit ya lo. Kalau batal si imam nih, siapa nang mengganti ini? Punya kekanakan abut banar tetawaan. Oleh sebabnya kekanakan bila kawa kahigakan. Ya kalau, kenapa alasannya kalau mengganti imam ngalih? Mungkin di sini nih jarang lah kita terjadi tahi cacak nih lah. Sebab jarang pinanya batahi cacak sini kalau jadi imam nih. Ada, ada, cuma jarang mun di langgar kami. Dintu haja lah. Dahulu rancak pian, imam ini rancak banar nang kajadian kita. Kada ada salah ngapa-ngapanya, subhanallah, subhanallah, ini batahi cacak. Kenapa kah? Parajakian. Sini kada nah, perasa ulun nah. Ada, ada pang, cuma jarang sini kai. Mungkin batahi cacak jua di situ nah, di luar, sini kada tapi ada. Nah, nang tahi cacak tadi tangalih ditagur. Inya bila kada paham imam ini, apa salahku jar imam? Rukuk kada ya pas, udah minta rukuk pas, apa segalanya pas. Ngapa salahku subhanallah, subhanallah di belakang ini? Ahli kontau pen ngabai. Malah. Iya. Kemudian subhanallah, subhanallah, kemudian kalau dalam kitab Mizan Sa'rani misalnya lah, kalau anu itu nggih, Imam Daud Az-Zahiri itu mamadahakan boleh bersuara tapi dengan bahasa Arab kan. Ya imam punya bahasa nang dipaham oleh imam lah. Atau Mizan As-Sa'rani. Imam Daud Az-Zahiri. Itu macam-macam ha. Artinya sampai imam, sampai-sampai bila kada paham imam, maju ke muka, tarik imam, tarik imamnya ke higa, tunjul, singgul, ya lah. Ai si imam taguh haja lagi. Nah, soal menyinggol itu, nah, itu ada caranya dengan lembut. Yang penting pian maju ke muka. Kada paham jua imam, kitar sedikit ya, tunjuk sedikit. Iya. Nah, dinta. Nggih. Kada paham jua, imam kada merasa salah. Aku bujur haja jar imam. Atau bila nggih, atau bila nang pemikiran anu itu lah, mungkin cakanya aku bujur nih atau ada sesuatu atau apa. Atau ada imam nang keras-keras tuh ya lah. Nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Terus apa lagi? Ini lebih-lebihan rakaat tadi lah, tagur lah. Tarawih punya tiga wajib tagur. Zuhur, asar, maghrib, lebihan rakaat tu wajib ditagur walaupun sudah berdiri. Nang kada boleh ngitu, catat. Nang kada boleh ngitu apabila tatinggal tahiyat awal sudah tadiri. Sudah tadiri kada boleh lagi. Sekali lagi lah, jangan dicampur aduk hukumnya lah. Bila tatinggal tahiyat awal maghrib, isya, zuhur, asar, ya lah, isya, zuhur, asar, apa lagi? Maghrib, isya, zuhur, asar. Pas lah. Maka bila sudah tadiri jangan ditagur-tagur lagi. Iringi imam. Oke. Sudah tadiri. Ban sunat haja. Maksud tadiri itu ya sudah lapas daripada ini nah. Nah, sudah tangini isinya dah. Jangan suruh duduk lagi. Mam, duduk, begini lah. Apabila masih sini haja nih, belum lapas lagi rukuk ya lah. Kawa lagi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sujud sih, dulu, kembalinya tahiyat awal. Kada apa-apa. Dan pian dianjurakan mengikuti imam haja, jangan menyalahi imam masalah tahiyat awal. Dua sudah masalah lah. Masalah nang labihan rakaat, masalah tatinggal tahiyat awal, masalah kunut pulang. Apabila si imam tatinggal kunut, selama masih kada tagacak lagi dahi ka pasahapan, bulih ditagur, bulih bebulik si imam. Nggih, ya Allah, handak sujud sudah, ya Allah. Nah, ya Allah, nah, ya Allah, subhanallah, subhanallah, bilang banyak banar, ribut banar di belakang, subhanallah, subhanallah. Ah, naik, naik. Bakunut, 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 bakunut. Bakunut. Bila yang mairingi itu, berdiri biasa jua lah. Ngapanya? Yang mairingi itu. Inggih, berdiri biasa jua. Asal jangan sampai tasujud tadi, tasujud. Ditapakai rukun nang berikutnya, ya Allah, itu rukun berikutnya, Bang. Kan umbah berdiri betul, rukun berikutnya adalah sujud. Inggih. Iya, mah jadi pang. Ngapa-ngapa kan dipikirakan sidin. Atau astaga, uji imam, aku kada mandi nah. Nggih. Nggih. Nah, masalah kunut ini boleh lah. Apabila si imam tadi dasarnya sujud jua, dasar sujud jua lah masalah kunut nih, maka si makmum itu boleh dua memilih, handak bakunut kah inya, kada apa-apa. Sebab gawian kadada lagi, umbah ngini habis, kadada rakaat lagi. Nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, itulah nya bedanya, nggih. Kemudian nang inilah, ini sebuting, ini diungkai satu ilmu bagi pian, kalau Imam Maliki itu bakunut sebelum rukuk. Nang ini luar biasa. Kalau kita kalau bakunut lah umbah rukuk lah. Han, kalau Imam Maliki bakunut sebelum rukuk. Itu luar biasanya. Umpama ya lah, subuh ya lah, lakum dinukum waliyadin ayat, bakunut dulu lah. Allahummahdini fiman hadait wa afini man, hanyar rukuk. Tu buhan mazhab Imam Maliki. Kalau Imam Syafi'i, umbah rukuk. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya kalau nah itu masing-masing itu ada satu ilmu ya kalau. Mungkin hanya mendengar kah nih, Pak? Hanya mendengar lah kunut Imam Maliki itu sebelum rukuk. Nggih. Kalau ada yang pina bakunut kena sebelum rukuk, nah bubuhan Maliki nih. Kunutnya sama ya lah? Sama ya? Nah, nggih. Sama aja. Cuma lebih pinik lagi buhannya sako. Nggak bisa jua makai lah. Nggih. Jadi imam di Makkah rajin kada bakunut jua kala. Buhannya dasar kada bakunut jua, tapi kenapa tapanjang menghormati kalau ada Syafi'i nang bakunut. Nah, entah. Kalau Imam Maliki tulin imam. Nyalah jadi imam ini harus memelihara pang ampat mazhab tu, jadi bagus supaya kawa, supaya sawat. Nggih. Pokoknya sebisa mungkin nya dikajinya ampat mazhab. Jadi tahu, oh ngini supaya anu, supaya masuk, supaya masuk, supaya masuk. Baudu gin inya baudu Maliki, Bodoh maliki kaya apa? Salah satunya ya kalo, kepala diusapnya seberitaan. Begusuk, inya begusuk. Nah, itu. Itu dikajinya bakarinah. Kitab Mazhabul Arba'ah nang banyak nanti lah. Habis hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bacaan tasyahud tu bacaan kena kita dalami lah tentang bacaan, apanya kaya apa, at-tahiyatul, bacanya at-tahiyatul, salah yang kegenalan kena insyaallah. Oke. Ada pertanyaan lagi? Ada? Ada? Cukup? Oke. Masalah menagur imam tadi, Pak. Subhanallah gitu. Di hati kita tuh pakai kasat zikir kan. Nah, inggih. Jadi wajib banar ngitu kasat zikir, bukan tujuan menagur. Apabila tujuan menagur, pian nang batal. Inggih. Bahayalah tukang tagur ni lah. Han, nah, biar pang bila kada beilmu, tahu tagur haja sidin. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niat menagur, maka itu batal nang menagur. Iya. Gara-gara siapa batal? Gara-gara si imam salah. Siapa? Iya. Subhanallah yang sekali gitu aja adalah. Kada? Langsung, langsung. Sebab nu diatur ya, sebab bagus. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jangan Amunnya anu imamnya lakas berubah aja sekali. Ya sekali gin, subhanallah. Paham aja sudah imam. Jangan bilang subhanallah, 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 subhanallah. Jangan juga dah. Dia sekali gin paham subhanallah. Kenakan dulu. Paham imam. Bila kada paham jua, subhanallah tambah lagi. Pon? Jadi kan posisi imam itu tadi kan misalnya ke pinggir aja dulu lah. Ke pinggir, bila ada najis kalau ke pinggir. Atau duduk aja kah? Berdiri aja. Kalau waktu berdiri deh. Bila waktu berdiri, duduknya. Nya berdiri ya Allah. Berdiri. Jar imam ini subhanallah. Subhanallah. Berarti ada salah apa nih? Ada salah, tapi kan ada salah jua nih. Ada najis aku ke pinggir. Ke pinggir. Pinggir, duduk aja lagi. Jangan becungkungan berdiri lah. Duduk aja lagi lah. Nang saikung masuk. Amunnya kawa dia ada luang, keluarnya jalan situ, jangan malibas sama urang lah. Nang nyaman belawang. Nih, kena nah, ini lawan kita ini belawang nyaman. Jadi waktu sujud hilang imamnya. Kada nyaman ya, lo batal-batal han dinta. Iya. Nya sabarataan langkar pinanya belawang-belawang terus. Inggih. Dulu. Ya di sini belawang, di hulu-hulu belawang sabarataan lah pinanya lah. Inggih lah tuh, cakau dilawangi pang ya Allah. Jadi pulang usahakan pulang nya belawang nyaman situ sembahyang tuh di muka situ kawa. Nah, ini ulun merekomendasi ya lah, bila kawa sembahyang di muka lawang situ aja lah, jangan terlalu ke muka sini sebab kada kawa manggati imam situ ya lah. Inggih lah, nang di saf pertama tangan awak di belakang di atas situ ya lah. Ya kawa kabaka di muka lawang situ nah. Oke, sebab mengganti imam baundur kena anu itu ya lah. Ya semalam dibahas nah. Kembali tadi, nggih, managurnya tadi dengan tata tertib jua dan kasat jikir, kasat mengingat Allah. Subhanallah, artinya imam ini mengerti kah, kada kah, yang penting aku mengingat Allah. Oke. Jangan tujuan managur. Dintu jua jadi imam lah nih, belatihan tarus nah. Nah, Allahu Akbar. Ngitu apabila niatan memberitahu si makmum ngitu batal jua jadi imam. Hen. Sensitif kali deh. Allahu Akbar. Sami'allahu liman. Pokoknya jangan sampai memberitahu si makmum. Bisa. Kan sensitif kali, kayak nyaman jadi imam. Ma kada latihan banar pian. Coba aja. Iya. Nang itu alasannya nang kuat lah, inggih ma untuk mana nih. Ya, cuma kita nang kada terbiasa lah sambil belajar ya kalo. Inggih. Pamanu pulang bisa bapuangan langgar pulang pian lah. Aku kada wani ja. Kalau salah niat ja aku kada wani. Habis pian puang banar langgarnya itu. Iya, iya. Nah, nah. Aku kada wani ja kalau salah, aku kada wani ja kalau salah. Nah, nggih. Betunjulan nggih. Ada jua lah tulak tampulu nah, ya kalo, nah, batunjulan jadi imam lah, jangan jua lah. Nggih, minya punya pian kalabihan atau dihadangi urang, ayo, alhamdulillah mahadangi masuk, ya kalo. Pama kadadaan masuki ha, ya kalo, dintu nah. Itu gara-garanya kaya itu rancak nih jadian di langgar nih umum nah lah. Kajang itu banyak situ penuntut ilmu cuma batutunjulan. Saikung si anu haja, saikung si anu haja, saikung si anu haja. Batunjulan tu kada karena tawaduk, kada jua. Mungkin karena kurang lah, kada handak lapah. Karena rasa kaya apa kah, tulunglah ngini, han dintu. Sama-sama lah kita ya, kalo minya ada di langgar, ayo masuki. Nggih. Yang penting jalan, ya kalo dintu nah. Sip, nggih. Siapa kah? Siapa tadi yang Baihaqi kah? Baihaqi. Han, sudah tahu ilmunya Baihaqi. Bisa subuh Baihaqi ini nah. Bisa. Masuki ha, kada apa ya kalo, nggih, banaran sambil dibelajar, sambil di mana nang salah dibujuri. Nggih. Apabila kada belajar pian nah banyak tasangkut am lah. Nggih. Ada lagi terakhir sebelum ditutup. Nggih. Ada, Bapak? Nggih. Ada, habis. Mudahan nyaman dunia akhirat sabarataan, mudahan kabul hajat. Insyaallah minggu kaina bacaan tahiyat. Mudahan nyaman dunia akhirat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala sabarataan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talib wa syarih wa fi jami'i ta'ati ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma la tadhhib barakata mu'allim wa barakata mu'allim ya Allah Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf ridha sabarataan zahir batin.